Кхера тӀа кхера болаш, тӀаговзанчаш еттай шоай сий дола даьй гӀалаш. Къаман чӀоагӀале, лоархӀам, ма дукха хӀама чудоагӀаш, кӀоарга овла болаш, къаман сий деш латт шо ноахалгал ноахалга кхоачаш, тахан а гӀалгӀай къаман яхь лораеш йола даьй гӀалаш. Вай зирка дола къоаной, уж гӀалаш мо дуккхача хӀаман тешаш ба. Царегара цаӀ я Яндкъонги-Юртара Янднаькъан Юнуса йоӀ Лейла. Из яьй 1937-ча шера. 37-м году укх Яндкъонги-Юрта яьй со. Баьхка хьаьший болаш, Лазардина нана дӀаараяьнна хьажкӀашта юкъе дӀачуяха беш яь, хьаьшашта ца ховш, хӀама ца ховш. Ший хьаьший дӀа а берзабаь. Юха цхьаболчар, ванах дӀаарайоалача хана цхьа тенал ма ярий кхалсаг хӀанз хьачуйоагӀаш, иштта ма яр яхаш. Из мара хӀама ца ховш дий, иштта яьй со. Ӏадугача хана хиннар сона фу дагадоагӀа, сона дагадоагӀа, Дала теха шийла Ӏуйре яр из хӀанз укхаза хиннар. Тхо долча хана массанахьа цхьатарра йимача хов сона. ТӀаккха йоӀ чӀоагӀа бетта санна Ӏехаш жӀалеш дар. Ва, фуд хьо яр яхаш дий? ТӀаккха маӀа нах дӀабига бац йоахар мамас, нанас тха. Юха фу яр, нанас шаллиг яр аьнна, хӀамаш кийчъе, дӀадаха дезаш да шо аьнна, фу яр, сайна нанас кисеш тӀа хьоарчадаь, поезд, тхоаш вокзале дагара, мича дагара хац, дӀадигар дагадоагӀа, поезд хьатӀадаьхар дагадоагӀа сона. ТӀаккха цига Ӏохайша со из поезд, из йолаш дий, нах кӀалхайха, е минот яха яц со. ЗаьнгӀа йиӀиг. ЗаьнгӀа, хӀа. Со дукха нах болаш? Ну, со адам дукха долаш. Дукха долаш. Из 44-й год дий, из год цхьаккха шо хиннадац хьона. 92-м году дий, иштта гӀаьххьа маьрша тхоай цӀагӀа дегӀа долаш дола нах. Ӏуйрийна етта йолаелар укх чу хьачу цхьа таташ долале, баар болхар кӀаьнкаш, юхавагӀацар, дӀавахар, юхавагӀацар. ТӀаккха Ӏуйрийна со дӀаараяьлча, цигара ӀодоагӀаш адам дар, бераш бе-бе дехка, из де. ХӀанз Ӏа ювцаш малагӀа ха я? 1992-гӀа шу да? Да, 92-гӀа шу да аз дувцар. ТӀаккха со дӀаараяьлча, цигара ӀодоагӀаш адам дар, фу яр, карцара гӀаш боагӀаш бар уж нах. Ӏа лело аьлар аз, дӀачуиккха, ламаз деш воаллар са цӀен-да Беслан яхаш вар, Беслан аьлар аз, хьо ламаз деш воалле яхар, цигара ӀодоагӀаш латта адам доккха хӀама да аьнна. Юха иштта из цунга ала аьнна дӀачуяха, тӀаккха 2 литр хи Ӏочуетта, моцӀ Ӏочудетта, бот хьокха безаш йоаллар со, хӀана аьлча адам дукха латтар тхан цига чу. ХӀий. ТӀаккха юха со юха дӀачуяхача воаллар. Даь Беслан, хьо ламаз деш воалле яхаш, укх юрта доаллар доккха хӀама да яхаш, дӀабохаш латташ нах ба яхаш, иштта да яхаш. ТӀаккха дукха из дора цо уж ламаз. Иштта из. Цу хана тхоашта тӀадувхаш дола хӀама дий, йиӀиг яр тха, йоккха йолаш йиӀиг яр тха птицефабрике балха. Директор из хьачуена, директор из хьачуена, «Собирайтесь, уходите домой, началась война», аьнна, чубахийтача, карца цӀа яха ца юхьаш, укхаза ший цӀа ютаргья аьнна, хьачуйира из. Хьачуеначул тӀехьагӀа из бийса, цӀа яха мича етташ латтача хӀамашта юкъе хьо цӀа югаргья, из де да аьнна, йиганзар цӀа, подвала чу бийсаш яхар, оаха лакхе Ӏе йиш йоацаш, сов чӀоагӀа герзаш детташ, из деш. ТӀаккха лоалахой хьачубаьхка вайцига баьгӀар. ТӀаккха из шу мишта дар, кӀалвисар дий, из сона дукхагӀа дагадоагӀаш, со елхар из да, дола хӀама картинка бӀаргадайнад сона. Тха тайпан, Яннаькъан, тха тайпан 16 саг валар цу тӀема тӀа. Цу 92-м году. ТӀаккха уж хӀамаш дукхагӀа дагадоагӀа сона, но 44-м году хиннар, Сибре Ӏодахачул тӀехьагӀа. Ӏодаьнна а, тхоаш дӀачудига а, казакаш дӀачуийца а, цу хана говраш яцар, шерча вордаш дар, цу тӀа ховшадаь тхоаш дӀадига а, Лейла гӀолла Солоза царна уж дӀадига, уж хӀамаш дагадоагӀа тхона. Бакъдар аьлча, хало, уж хӀамаш, моцало тхона бӀаргайовнзар, хӀана аьлча тха нана рукоделие, кулгаш дий, кулгашца хӀама деш яр тха нана. Фу дора цо? Кулг яха коргаш юра цо, укхаза хьатӀакхаччалца пальтон тӀагӀолла тӀехьаехкаш. Пасташ юра цо, маьчаш юра цо, да, сапожник вар из дар. ТӀаккха иштта уж хӀамаш долаш дий, мацал бӀаргайовнзар тхона, аьле, оалар тха нанас иштта дале. Нана хьан тайпара яр? Нана Экажкъонгий-Юртара МутӀалнаькъан ЖовхӀара Жанда йоӀ я. Иштта аьле оалар со, хьанехк, минехк я аьнна. Бакъдар аьлча, наха сий деш, наха лоархӀаш дий, маӀа саг санна яр из, мерза юрта. ТӀаккха укх юрта хай хьо маьре? Укх юрта хай со, се ЯннаькъагӀан я. Маьре укх юрта? Маьре укх юрта ТӀумхошка хай. ТӀаккха укх юрта баьха, укх юрта хьакхийна уж бар цӀадаьхкача. ТӀаккха иштта кхел рузкъа хинна укх юрта вӀашагӀкхийтта, укх юрта дезал болабаь, укх юрта даха хайшар Лейла, тхо. ТӀаккха ер хӀама, вай фуннагӀа яхе, е наьнагара дукха хӀама ма доагӀий, дагӀаций? МалагӀа хьехам бора шоана, мишта хила еза оалар нанас кхалсаг? Ӏале, лай мара, ма чӀоагӀа, мишта оал цунах, вайна яхар аьлча, ма чӀоагӀа строгий яр тха нана, гӀазкхий дар юкъе ца яхача, ахча. Цу сай нанас сайца леладаьр, укх сай мехкарийца леладаьд аз, е сай мехкарий иштта кхебаьб аз. Нанас мишта оалар: кхалсага бӀен юкъе яхача дий, ший дегӀа гӀалат ца доалийташ хила еза оалар кхалсаг. Тхьовра иштта хиннай оалар, иштта хила беза оалар кхалнах. Деррига леладер, дика мо, деррига леладер, цӀена цӀа дер, цӀа доадер, цӀа доаккхар кхалсаг я оалар. МаӀача сагах къонах вер кхалсаг я оалар. МаӀа саг воавер кхалсаг я оалар. Деррига кхалсага кара да оалар. МаӀа саг хӀама хьачуда дезаш воалар, из хьачуденар нийсде дезаш яр кхалсаг я оалар. Иштта яр тха нана. Тха да 49-м году валар, со 11-гӀа шу долаш яр цу хана. Тхо кегий дар. ТӀаккха тхо Сибрех дахача хана тхай наха юкъе, цхьан сага юкъе нийсдаланзар тхо. Дукха хало а, бала а лайнай из, цу заман мел хинна цун нийсархой санна. Бера ха цо болх беш дӀайихьай. Хьалха санна дукха хӀама дагадоагӀац сона, шозза операци яь я со, аьлар Лейлас. Бакъда цо хоза а дийцар ший дувцар. Даь-веший къонгашта тхо долга моттиг лаха-лаха. Даь-йиший воӀ лаха, Ӏохайнаькъан вар, дийша молла вар тха даь-йиший воӀ. Лаха-лаха цо аьннад тӀаккха тха даь-веший къонгашка хьа: Юнус, тха да Юнус яхаш вар, Юнус мехкарий кхийнаб йоах, аьнна. ТӀаккха тхо лаха-лаха, тхо долча моттигашка, цу хана чӀоагӀа хала нах бохкаш моттиг яр. Тхо лаха-лаха, даь-веший воӀ вийра тхо дӀадига, аьнна хьа. Тха нанас аьлар тӀаккха: хӀанз укх бераш новкъостал деш, аьлар, да, кийнаш еш дола каракулаш дий, уж каракулаш Ӏуйранна хьаэцаш, кхо бийса яьлча доадора уж, хӀанз уж кийнаш еш дола. ТӀаккха хьаэце, фермаш яр, яха фермаш. Цу тхов тӀа ӀотӀадехкаш, докъадеш, Ӏуйранна хьаэцар тха нанас, сайранна юха сдавать дора. Дагара деш, из деш дий, эшаш дӀадала йиш я. Ӏуйранна хьаэцаш, сайранна дӀадала деза. Деза Ӏуйранна, сарралца малхьа духьал ма дадийтий уж. ТӀаккха докъалуш. ТӀаккха йош докъадан даллалца дий, хьаий деза, из деза. ТӀаккха иштта акхар новкъостал деш, акхар новкъостал деш, кӀезига хӀама хинна йоал са, хӀанз йоагӀаргьяц со, аьлар. ТӀаккха шоллагӀа вола даь-веший воӀ вера. Ӏамуш болабаьб уж, аз болабаьб уж, аьнна. ТӀаккха шоллагӀа вола даь-веший воӀ веча, фу яр, цо Ӏехийра тха нана. Юнус мехкарий кхийнаб йоах, нохчаша маьре бохаш ба йоах, аьнна. ХӀа, иштта дале-м хӀаьта, аьнна, йоккха йоа, Карганде. Карганде Ӏойоалаяр, Карганде Ӏойоалаяь. ХӀамаш тегаш балха яха, цу даь-веший къонгаш, цар оагӀув хьа а лаьца, цар нах баь хьакхийдаь, иштта хьаэттар тхо. Со се тикаш лаьттар цига. Йиша хӀамаш тегаш хилар, кӀаьнк зӀамига вар тха. Масса яр шо, йиши, воши? Ши йиши, воши мара дацар тхо, кӀезига дезал дар тхо. Иштта. Да дӀаваьнна дисараш. Кхоъ дар шо? Кхоъ дар, кхоъ мара хиннадац тхо. А кӀаьнк тхо Сибрех дахачул тӀехьагӀа мара ванзар, 46-м году вар кӀаьнк. А тхо шиъ укх цӀагӀара Ӏайхаяр, со йоккхаяр, кӀезига дезал бар тхо. Сай нанас тхоаш леладеш санна дий, хӀанз бакъдар аьлча. Ну, дика да, цхьан оагӀорахьа дика да, шоллагӀча оагӀорахьа дий. Сай укх йиӀигашца со орц хилара чӀоагӀа дагадоагӀа сона. ХӀана аьлча, хӀана кхестабаьб хьо оаш, сел чӀоагӀа иштта яхаш. Из хӀанз тахан ха дӀаяха хӀама да хет хьона, цу хана хеташ мича хетад хьона? Хац, маӀача наха дер дий, цу маӀача наха дер, цу маӀача нахага ца дайташ, йиӀигаш йоккха йолаш, цу йиӀигашка ший маӀа наха дер, из дер, со се иштта яр, цӀен-да балха вода, фу яр, арахьа иштта заготовитель волаш, прораб волаш, иштта лийннав из арахьа, хӀама хьатӀакхоачаш из деш. ТӀаккха е цӀа леладер со яр. ТӀаккха йиӀигаш мудар деш нана яле, е ци бехке ма йой, Цудухьа ераш иштта бе бехка, хӀанз укх гонахьара йиӀигаш араяьлча, ловза араяьлча, из дича, ца лелаташ, иштта ди, доал деш бе боахкабеш. Но цхьан хӀаман йоккха я аз, се Марем. ХӀанз маьре баха, дезали, дезал болаш бахаш бий ераш берригаш. Аз йоккха я, ераш бахача моттиге ди, шоай кхонашца царна нанас баь йижарий санна ераш бахарах ди, ахарг аз аьнна дац из. Дувца-дувца цхьан аьлча, кхалсага ди, ший ког гӀертаб, со хӀанз са кара дакхер деррига аьннача хана йохаргья аьле оалар. Ши дош аьлча, хаьда да оалар кхалсага хӀама. Ший дезал ма кхингехь керта тӀа яла гӀерт аьле оалар. Йо, цхьацца дагадохаргдий хьо ахьан? ХӀанзарчар фу йоах? Оаха из терпеть дергдацар, оаха из дергдацар. Со халлийний, дезал дукха хиннаб, чулатташ хьаьший хиннаб, доахан дукха хиннад, еррига аре хьаллиззе дӀаарахецача, москал, котам, гӀаж, йола хӀама дий иштта, доахан, дола хӀамаш иштта леладаьд аз, леладаьд. Из де ше мел дола хӀама, йиӀигашта из хало еш, из деш. Но Далла хоастам ба, хӀанз цӀагӀа накъадаьннад из. Дукха къахьегаш хьаенай Лейла. Цо тайп-тайпара болх баьб, 12 дезалхо кхеваьв, йиӀий, виӀий дуккхача дезалий йоккха саг я из. Хан ший йоккха яле а, цун хӀама дика дагадоагӀар. Хоза безаме, беркате я Лейла. Юртара нах мишта бар хой хьона, Марем? Укх юртара нах цхьан цӀагӀара нах санна нах бар. Цхьан цӀагӀара нах санна. Тхона газ хиннаяц, свет хиннаяц. Фу я, 12 дезалхо е, тхо шиъ, вийтта саг пишка тӀа хий оттадеш, кӀорагӀа дахча цӀи йоагаеш, из хий дӀааракхухьаш, хьачукхухьаш, Ӏуйрийна гӀалмий тӀара хий да дезар, бехьадаллехь. ТӀаккха воккха саг, йоккха саг йоагӀаш кхетий, из дӀа а телаш юха а езар, хьо хий кхахьа яллехьа ха йовр. Иштта дар. ТӀаккха ер птицефабрика Ӏойиллар, птицефабрика Ӏойиллачул тӀехьагӀа цӀенош дир, цӀенош даьчул тӀехьагӀа мара укх юрта газ хьачуйилланзар. Из газ хьачуйиллаш латташ 92-м году, из диса-диса, тхо шедар диса, атта бӀаргайовнзар сона. ТӀаккха хӀанзарча кхалнаха фу хала да? Атта ваха, из де фу хала я, из хала да-кх хӀанзарча кхалнаха. ПӀелг дӀатӀаотта мара ца безаш, дӀайхе хьадоагӀа, шийлахе хьадоагӀа. ЦӀи ювза езац, дахча даккха дезац, юкъ араяккха езац, хӀама де дезац. Лакхе ванна е лохе ванна е, ше мел долаш дола, хьо мел дезаш долаш дола хӀама да-кх хьа духхьал гӀаддегӀа дий, иштта ваха мара ца везаш, ха я-кх ер хӀанзарера. ХӀаьта дий, е цӀагӀа гӀуж болаш кхалнаха чӀоагӀа хала да со, хӀанз са йиӀий мехкарашка оал, дукха ба са йиӀий мехкарий маьре баха. Цхьа 100 с лишним правнукаш ва хӀанзчул тӀехьагӀа. Баха безаш, йоалае езаш дукха ба, фу хургда хац со дӀаяьнначул тӀехьагӀа. Дикадар хургда Дала. ТӀаккха уж иштта дика хуларе дика хеташ, хӀанз аз сайчарга яхар фуд, сай йиӀий бараш чӀоагӀа ба аз царца хӀама яхар. Оаш леладер оаха леладергдац оал. Оаш лайнар оаха лургдац оал. ХӀанз иззал хало аз лелаеш дий, Марем. Цу дера вазло, дера воккхало, хӀанз мишта цхьавола саг ма хулий, хьаьша да дукха веш, хӀанз нух никъ истий дахар тхо. ХӀанз укх гонахьа мел волаш вола саг вий, хӀама ше Ӏоховш хилча, ахар да. Да аре ве саг воагӀа хьажа, саг хьачувийхе мара, Ӏа ма хацар, цхьа хӀама ма яцар цо. Иштта, яа хӀама шортта яр. Дуа мел долаш дола хӀама дар, маькхи, шекари, чабуцци мара, тикаьтар хьаэца мара ца. Остальное ше мел долаш дола хӀама тхайга дар, дулх а, котам, фу а, со се фабрике балха яллай. Сайна фу пенси тӀехьара духьа. 29 шу стаж я са. ТӀаккха йиӀигаш йоккха хинначул тӀехьагӀа. ТӀаккха хӀанз саг ца воагӀаш висача дий, новкъа хулар. ХӀанз тӀаккха хет сона, хӀанз цхьаболчар иштта воагӀаш, хӀа, ер воагӀаш латт хьона. ХӀанз а сагота хет сона саг ца воагӀаш хилча. Нах чуах Ӏама цӀа дий, из нах, цун нах беза, цхьа воӀа саг хьоайир оаха, со воӀа саг хьоайича, аьннад, Гарбошкъон-Юрта хаьттад цар уж. Хаьттача аьннад, фу яр. Аз дунен чу цига бахаб, хаьттад аьнна, хетаргдоацаш хӀама да-кх из. Ца, аьннад, царна цу чу лела могаргдац кхалсага, аьнна. ХӀана могаргдац, аьннад. Адам дукха чулатташ цӀа да из, аьннад, нах дукха чулатташ ба уж. ТӀаккха несаз я сона из хьадувцар. Несаз аьннад, тӀаккха нах-м сона дукха беза, аьннад, нах-м новкъа бац. Из мара хӀама дий, хӀама дац, аьннад, царех даккха хӀама дац, аьннад. Футтаренах ца аьлча, тхоай хӀама ца оалийташ, ерригача дезал хьакхебеш, Кхал вар, маӀа вар, зӀамига вар дий, уж кегий болча хана хьакхийллалца, укх ханалца хьакхаьчай со, царех хӀама алар, хӀама дар кхер, уж лорабер. Таханара денга хьакхаччалца дий, хӀана аьлча цкъа хьона хьааздаьр дӀа мишта доал из гӀалла. Вай боккхий нах, дунен вахарера никъ хьехаш йола къулба санна, ма езза вай терко йича, из хила тамашийна никъ тувлабоацаш вайна хьахьехаш ба, хьаэца ховчоа а, из дезачоа а. Вай хьалха боккхийча наха мел яха долаш дола хӀама бакъда, цхьа хӀама харц доацаш. Хьалха боккхийча наха оалар: цхьаъ даь-цӀенгара, цхьаъ маьр-цӀаьшкара саг везе вай. ТӀаккха хьалха боккхийча наха оалар: цкъа дагаяха йолаш йола кхалсаг шозлагӀа дагаяхача кхыча ма йита, аьле. ХӀанз цӀагӀара да, хӀанз цӀажал доахан хӀама оаха леладеш дий, кӀаьнкаш ма барий хьожаш, из деш, духхьал цу доахан, эшаш дар доахан, дезалашта напагӀа лоаттадора цо, доахан, мел эшаш дола хӀама лоаттадора цо. Шийгара Дала дӀадехаргдолаш дола хӀама дий, из хӀама лоаттадеш вар. А цига денз хӀанз кхыча оаш хьожаш, из деш, из базараш лелаяцар цо. Ший вахара никъ лелас хотт Албакнаькъан Макшарипа Бесланца. Цар цхьана ялх воӀи, ялх йоӀи кхебаьб. Уж берригаш нахаца тарлуш, шоай-шоай фусаме бахаш ба. Ший цӀен-да чӀоагӀа раьза йолаш, дика цӀен-да вар са, аьлар Лейлас. Хьадал ер ба са гӀадам. Ер фу ер, бургӀа хӀамаш, хӀама ер са маьр-йиша, маьр-даь-веший йоӀ я ер. Йийха ягӀар ер, Ӏохарнаькъан Лейла яхаш я ер. ХӀанз а йолаш я из, дакъа йолаш я из. ТӀаккха цун пальто яйта доагӀаш са йиша хӀамаш тегаш яр. Пальто тега долхаш, тӀаккха акхар фу даьд даь-веший мехкараша. Укх кхаьнне. Бесланага аьннад цар, тхоца воагӀалахь, карташ доаккхаргдар, аьнна. ТӀаккха цу дийнахьа бургӀа долхаш да тхо. Ер маьр-воша ва. БургӀа долхаш да тхо. Цига даьккха да ер дий? БургӀа долхаш да тхо, тӀаккха бургӀа долхаш со йигай. ТӀаккха со ара дӀаоттаяьй акхар. Шоаш карташкаш даха дӀабахаб ераш. ТӀаккха са цӀен-дас аьннад, дер доаккхаргдац оаш, аьннад, сунскал юкъе доацаш. Иштта дӀачуйига, иштта даьккха карташ. Мала я хьо? Ер я со. ХӀа, ер я хьо, хӀа. ХӀа, из я. Маьре йодаш хиннар из я. Цун пальто яйта доагӀаш дар тхо. БургӀа заказать даь. ХӀанз мел хоза да деций, хӀаьта хьо ена дукха йоацаш да-кх ер дий? Со ена, ши, даьдакх, ялх-ворхӀ бутт балале, хӀанз хетаргахьа. ХӀара шу мархий бетта тархьа дукхагӀдар тхан цига дора. Гуллуш нах тхан цига хулар. ТӀаккха сар-сарахьа дий, хӀанз хьа вӀашагӀкхийтте, тӀехье йоацаш ва из Хутенаькъан. Цо ший безам Михалингахьа Лейларцига, Бесланарцига мовлат деш вайна аьле, нах хьабийхе, ший тӀехье хьавоагӀар вела везаш, хьабаьхкача оал, де укхаза-м дийша мовлат хӀама аьле. Из мовлат дийша кийчо йиш санна, уж хьабаьхка Ӏохайшачул тӀехьагӀа, из ший мел дола хӀама кийчде Ӏооттадора аз. Се дика сесаг я ала яхар, сай къонахчо хьайир са, сай цӀен-да вий, цо яьча тайпара хьахилар, цо яхар аз хьаийцар, иштта хила еза, иштта хила еза яхаш. Цо сога хьаяхар, цо яхар аз хьаийцар. Маьр-цӀаьшца ялх бутт мара баккханзар оаха, цӀадаьхка ха хала ха яр, баха моттигаш паргӀата яцар. ТӀаккха готтиг яр, юха дӀа будаьнна Ӏохайшар, будаьнна Ӏохайшачул тӀехьагӀа, из ший мел долаш дола дукъ, цу сай цӀен-дас яхар дӀа а деш, из дӀа а леладеш, дӀадахар тхо шиъ. Делахьи, 90 шу яхар кӀезига ха яц, иштта ӀокӀалъяла укх лагӀашта могаде? Да, Марема, укх лагӀашта тхол ӀокӀал а йолаш, хьалтӀа а йолаш, 97 шу даьнна дале, Дала ше дика лелайой со, из жил дезал лелабаь бале, хало лелаяьй. ӀокӀалъяла мог сона. Ӏуйрийна ӀокӀалъювц со, сайрийна хьалтӀайоагӀа со. Лохе ала йижа аьлча, лохе ала безам ца боагӀаш, лохе хьалтӀайоагӀа со, Дала низ беннаб сона. АлхьамдулиллахӀ. Иштта. Дала иззал ха яьнна яле. Могаш-маьрша лелайой хьо, Везан Даьла, вахар. Баркал хилда, Даьла раьза хилва. Нахаца барт болаш, дукха дезал кхебеш, цхьана къахьегаш хьаенай Лейлаи цӀен-да Беслани. Къахетаме вола Дала могаш-маьрша лелайойла хьо дуккхача шерашка, тха хьамсара Лейла.